Makanya landasanna sitongenna hakikatnya sakinah itu adalah takwa. Oh, hakikatnya, nah, makanya kan makkedami ko ayae, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Narekko takwai tauwe, ipaleppa pole masalahna. Makanya saya selalu dampingi, istilahnya upagennai tellu ko iya, empat tambah satu itu. Ya ko makkedate mudah-mudahan samawa. Iya biasa ko Facebook e, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya mudah-mudahan sama rata. Itu sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci rumah tangga sitongenna ketakwaan. Standarna jaji iyatu ko idi yasengnge pappedalle, yasengnge nyameng, okko midi. Mega to tu tau nasai tauwe minonroi, iyanatu tau de nasukkurukiwi. Apa mega meto tau makkoro, Pak, laloi te mangoto baru, nasaba nyameng penyawana yanu. Nyameng pagoto baru tona, mangase manyameng lao bottingnge de nabosiwi, niga makkada, tau tudang ko wiri batai. Padahal iyaro nak mangotoi mapeddi ulu sappa dui untuk waja cicilanna otona. Iya ko ipampeangengngi dalle, majjamai nabawi limanna. Kemudian membaca doa, pendek doanya. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko iyatu nabaca te ko ipampeangengngi di okko lakkainna, de nacappu iyatu nalengnge lakkainna, natambaiyangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng sima'na pabberessengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna bidzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, terkhusus sahibul bait, sahibul hajat, mempelai pengantin wanita dan kedua orang tua mempelai pengantin wanita beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jadi sitongenna engka dua tellu masalah yarega tanggung jawabna makkunraiye narekko purai botting. Mulai dari aga kewajibanna, aga-aga mesti napahang untuk bangungi bahtera rumah tangganya, kemudian mana yang tidak boleh sama sekali dilanggar. Kemudian nasaba iyatu tassiddi rumah tangga pasti ada masalah. Iya ko puramui botting tauwe, pasti engka masalah nahadapi. Degaga tau pura botting, degaga masalahna. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewa sibawa bapakna, aja tamateppe. Kecuali tau taru na tau bebe sibola wedding memang. Pak dena istilahnya dega komunikasi. Tapi rumah tangga pasti begitu. Nasaba engka memang to paddoangeng illauangi narekko bottingi tauwe. Doanya adalah keluarganya mudah-mudahan sakinah. Sebenarnya itu sakinah bahasa Arab dari kata sakana. Iya ko engka aga-aga magaru nappa tennang, maka de bahasa Arabna sakana. Iya ko engka kopi igaru nappa tennang, maka de sakana. Iya ko engka daung-daung nakenna angin nappa tennang, maka de sakana. Jadi yasengnge sakinah tennang narekko purai bergejolak. Iyanatu ampai yasengnge sakinah, Sitongenna ko rumah tanggae, kalau pernah ada masalah, itu akan tenang. Jadi masija yaleng solusi narekko engka masalahna. Makanya landasanna sitongenna hakikatnya sakinah itu adalah takwa. Oh, hakikatnya, nah, makanya kan makkedami ko ayae, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Narekko takwai tauwe, ipaleppe pole masalahna. Makanya saya selalu dampingi, istilahnya upagennai tellu ko iya, empat tambah satu itu. Ya ko makkedate mudah-mudahan samawa. Iya biasa okko Facebook e, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya mudah-mudahan sama rata. Itu sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci rumah tangga sitongenna ketakwaan. Iya ko makanja'mui ketakwaanna tauwe, itu akan menjadi nikmat. Nasaba de tu naiya manenna agaga nalengi Puang Allah Ta'ala mancaji nikmat. Awalnya itu amanah. Amanah itu bisa menjadi istidraj, bisa menjadi nikmat. Iya ko engka bolata makanja, itu amanah. Tapi narekko iyaro bolae yonroi dena to tennang, yallupai agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu istidraj. Aga-aga nabbere Puang Allah Ta'ala, tapi nassabari pede mabelaki pole agamana. Tapi iya ko yonroi iyaro bolae na to tennang, yonroi makkasiwiang, maka itu adalah nikmat. Jadi yasengnge nikmat cedde bawang. Cedde bawang bedana sibawa paccallangnge. Iya ko purai botting tauwe belum tentu nikmat. Nasaba tattambai amanana. Tapi narekko tenangi di rumah tangganya, diberikan ketenangan dalam rumah tangganya, berarti dia mendapatkan nikmat. Tapi iya ko toli mappangewangngi esso-esso, tania nikmat iya tu. Itu musibah. Kan makkuamiro. Jaji aja takkada engka otoku, sogika, tidak. Jadi iyami niaseng nikmat tu narekko matennangi. Bola yonroi matennang berarti itu nikmat. Istri yang kita, suami yang kita miliki, makanja pakkasiwiangnge berarti itu nikmat. Anrewe lagi bisa menjadi nikmat, bisa menjadi musibah. Iya ko iyaro yanrewe tennangi manre manyameng pappeneddingnge itu nikmat. Tapi iya ko yanre na dena makanja, tania pappedalle asenna. Itu istidraj. Pemberian yang menyebabkan kita jauh dari Allah. Ah, makanya iya rumah tanggae melo ilaistir, pekkui carana namancaji nikmat. Sininna agaga nalengnge Puang Allah Ta'ala mau dijadikan sebagai nikmat. Carana sebenarnya sederhana. Sederhana, nomoro siddi, iya ko purai botting tauwe, kunci yang paling sederhana adalah banyak bersyukur. Pegai sukkuru e. Nasaba magai, iya ko tau makurang sukkuru tu dena megenna. Namo siaga gajina lakkai dena genna. Makkedaki iya ko iya engka gajina lakkaiku 3 juta, genna ni, dena ko. 500 sabbu gajina lakkaiye, okkoki pagande-gandengnge melli kaju. Iya ko 1 juta gajina lakkaiye siuleng, tamani pasae mabbalanca. Iya ko 2 juta gajina lakkaita siuleng, mammulani maccigau, okkoni Alfamart lao mabbalanca. Iya ko 5 juta gajina lakkaina siuleng, mammulani menre Jupandang melli daster. Tapi iya ko 10 juta gajina lakkaina siuleng, okki Surabaya melli daster. Iya ko 50 juta gajina lakkaina siuleng, okki Singapura lao melli gincu. Magai, karena memang begitu standarnya. Jaji iya tu ko idi yasengnge pappedalle, yasengnge nyameng, okko midi. Mega to tu tau nasai tauwe minonroi, iyana tu tau de nasukkurukiwi. Apa mega meto tau makkoro, Pak, laloi te mangoto baru, nasaba nyameng penyawana yanu. Nyameng pagoto baru tona, mangase manyameng lao bottingnge de nabosiwi, niga makkada, tau tudang ko wiri batai. Padahal iyaro nak mangotoi mapeddi ulu sappa dui untuk wajah cicilan otona. Kan begitu. Kadangkala kan begitu. Makanya rumah tangga, iya natannia idi paggenna i narekko dalle, tidak mungkin cukup. Iyanatu ampai makkeda tau matoatta riolo, maccako kedongi lakkaimmu. Engka to tu istilah makkeda sisampona bakue. Kan begitu. Istilahnya aja na tau matanre tippa. Apa memang sebenarnya mega tau makkokko apa didi anakna sala-salang. Millaui di anakna 100 sabbu, nalengi 200 sabbu. Bapak guru salah ya tu. Mestinya ko engka anakta ko millaui di 50 sabbu, 100 sabbu, 50 sabbu ditalengi. Kenapa? Supaya dia bisa mengirit, kemudian dia tidak cepat kecewa. Kan makkomi tu. Ya ko millaui di 100 sabbu, talengi 200 sabbu, pakojang iya tu. Itu cara mendidik anak. Na iya makkokko apa marejjing, iya tu ampai jarang tu anak-anak madeceng monroi ko nenena. Iya na nene nonroi, iya nanae betta. Iya, tetap jarang nene tu makanja pendidikanna. Apa iya ko namaladde napoji appona. De nangka nabarasa itu namo salah. De nacairi namo salah. Millau idi 10 sabbu, nalengi 50 sabbu, Bapak Guru salah iya tu. Iya tu ampai Pak ko wisseng iya, iya nangka na pesantren nokko nenena monro, iya ko de napakkoja tu battai. Menderita banta. Pak de na jarang nadidik dengan baik. Nasaba kasih sayangnya tinggi. Iya tu ampai Nabitta de na metta monro ko nenena. Nah, kemudian ini penting, tapi de to nakko mana nenewe. Kemudian, iyaro nak pertama, makkeda masceki kedongi. Walaupun dalam agama, okki lalenna agamata, engka paddoangeng. Makkeda iya ko nalekko napampeangekko di lakkaimmu, itu ada dua hukum. Engka di, de nawedding nabalanca makkunraie, tanpa minta izin ke suami. Engka to di, wedding nabalanca makkunraie, namo de nilo permisi ko lakkainna. Makanya di lakkaie, engka tu yaseng amanah, engka tu yaseng pabbere. Iya ko makkedai lakkaie, "Ma, engka di talai," berarti pabbere. Iya ko makkedai lakkaita, "Ma, engka di tataroe," berarti amanah. Tapasilaingeng ya? Jaji aja talebangi di baineta nappa tasappa ko purai, makkeda engka tu biasa diwalekko, aga memang tapau. Iya ko makkeda engka talaka pabbere. Maka di situ istri halal membelanjakan uang yang telah diberikan. Tapi iya ko makkeda lakkaie, "Ma, engka di tataroe," berarti itu amanah. Aja lalo tabalancai, namo 10 sabbu, kalau tidak minta izin kepada suami. Mega tau tu lakkai de napahangi. Lalabami matana naseng kedui. Nah, ini yang jadi masalah. Makanya ko idi makkunraie untuk hati-hati, tanaiwi. Walagi pa atau utaroi. Ko makkeda idi mani urusan tanah. Iya ko makkeda parakaiwi ka bicara ogi mate hero. Ko makkeda itu parakaiwi berarti amanah. Tania pabbere. Sisala tu sisala. Ini penting wanita tahu. Tapi engka ko agamae, narampe tau panrita lalenna siddie kitta, makkeda iya ko napampeangengngi di lakkaitta, ajjamaki, tabaui limanna. Namanya adalah sujud syakarah. Nasaba iya tu sujud e enneng. Yang pertama sujud sahwi, ko laleng sempajang. Narekko salai. Sujud tilawah, kalau membaca ayat-ayat as-sajadah. Sujud taubat, narekko engka kesalahan. Kemudian sujud syukur, nasaba syukuruki. Sujud wikar, sujudnya murid kepada gurunya ketika dia jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia mencium tangannya. Kemudian sujud syakara, sujudna bainewe lokko lakkaina. Kega wettu, dena sujuki lakkaina. Iya ko ipampeangengngi dalle, majjamai nabaui limanna. Kemudian membaca doa, pendek doanya. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko iya tu nabaca te ko ipampeangengngi di okko lakkainna, de nacappu iya tu nalengnge lakkainna, natambaiyangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng simakna pabberessengnge. Bicara ogina. Nah, tapalani, Bu. Maponco'mi bacana he. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Iya ribaca, tapi majjamaki ni bau limanna lakkaie. Pa engka to tu makkunrai ko nalengi di okko lakkainna, micawa bawami. Nah, ini salah satu yang disunnahkan oleh Nabi. Kemudian, iro na masalah rezeki ya. Istilahnya ko tania dipagenna itu de namegenna. Maccaki kedongi lakkaitta istilahnya. Pa iya makkokko apa mega memang toni ongkosokna kehidupannya. Mega ni. Apalagi makkunrai ko magalai magaya, itu yang mawatang. Iya, ko magalai magaya ko de to ya. Tapi memang wanita harus cantik. De metto na cocok, Pak Bu, ko de na macantik makkunrai. Apa iyaro syahwatna aroanewe menurut ilmu psikologi, 80% okkomi pakkitanna monro. Jadi iyana makanja pakkitanna, bettuangenna makanja, macantik naita bainena, tuli manyameng kininnawa. Iya tosi tu makkunraie, parengkalinganna tosi 80%. Iya tu ampai makkeda kaya apa, namode iya makkunraie, iyana de na macantik, sabara ko de mulaku. Tapi iyaro anewe, namode na magaretta ko jagomui mabbote, tetap laku. Engka makkiro. Jadi, itu sebenarnya kunci. Karena memang dalam ilmu psikologi, ternyata memang makkoro, Pak. Makanya, wanita idaman itu kan cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Tapala iya. Anggun di ruang tamu, bettuanganna pakaiannya itu bagus di depan umum. Kemudian gesit di dapur. Dena toli gimpe paulunna lakkaina makkuako ko engka tamu nappa tama kibua wae pella. Pangka to tu aroane ko engka nakasi tamunna lakkaina, tuli nakodeni bainena, tuli makkuani ulunna bettuanganna lo makkibua wae pella, tuli monro mopi ma Facebook makkua, tuli maccurita to, ini yang jadi masalah. Kemudian seksi di kasur. Iye di makkunraiya aja na mabukku ladda aleta ko meki tama kamarae. Nah, ini nih yang penting. Jadi saya wasiatkan tiga hal ini untuk menyenangkan suami. Pak, ka makkunrai ucara mai. Makkunrai itu kene aroane, upak guru te aroanewe. Pak makkunrai ini yang penting saya sampaikan. Kemudian wanita sebenarnya engka keutamaanna, Pak Bu. Onro tanrena kedudukanna makkunraiye narekko ridoi, istilahnya laiya masewi okko lakkainna, maladda lakkainna mappoji, na ikhlas lakkainna pojiwi bainena, na makanja sempajanna tu makkunraiye, na puasa narekko ramalangi, kemudian menjaga auratnya, makkeda Nabitta, alena mani pittei kega pintu suruga melo natama. Makkunraiye. Jaji sempajanna makanja, tapi mega masalah koe. Lampu merah, paja massempajang. Pajani lampu merah, tuli monro mopi. Nah, ini yang menjadi masalah. Kemudian yang kedua, menjaga aurat. Sebab malaikat Jibril itu, kata Rasulullah, akan turun di akhir zaman hanya untuk mencabut sifat malu yang ada di wanita. Jadi tanranna tu ko melo ikama lino, iyana makurasiri na makkunraiye, macawe itu kama lino. Apa Jibril akan turun mencabut itu. Mega ni wita makkokkoe. Mammulai ni ko Facebook itu kamaka nega. Iya magalai ma Facebook di satu tita. Mappamulai goya TikTok aga ko mai kamanni. Tapi de to gaga tau penra makkoro. Kemudian de to gaga ya, de to gaga. Jadi upasangi. Kemudian wanita, iyana to menjaga aurat, sholatnya dia jaga, kemudian puasa Ramadannya bagus, kemudian ridho suaminya, makkeda Nabitta alena mani, kega pintu surga melo natama. Jadi itu makkunraiye. Sederhana mi tugas ta idi, Bu, dena malampe, de to na mega. Cuma, engka cumana. Iyaro makkunraiye ternyata engka tambahan pahala maladde. Massessa mi bawang makkunraiye, ko alena mo sessakangngi pakeanna lakkainna. Siagi-siagi wae sabung okko tu atau wae mitti pole okko tu pakeangnge nasessae, maka sekian jumlah malaikat yang mendoakan. Itu hadis dari Aisyah. Itu tapi mega makkunrai mallonri mi. Masalah tu iye. Nah, itu. Mallonri mani. Dena nalena sessakangngi pakeanna lakkainna. Makanya ko iya, Bu, iya ko talonri wajujunna lakkaitta, talonriwi, aja talonri manengngi. Mesti engka sesa tasessa, utamanya pakaian dalam. Kalau bukan pakaian dalam, pakaian sholatnya. Nasaba iyatu pallonrie mega tu de nisseng massessae. Maccami mappepacci waju-waju. Nasaba kapang sigarui najisi'e, natariwae sabung, maka semua baju yang terkena air sabun itu menjadi mutanajjis. Iya ko napakei massempajang itu tidak sah. Makanya hati-hati ki, terutama ko engka anak-anak lolo, engka anak-anak tabiccu, nengka pakeanna penno carepa, puragi natemei atau pura najambangi anana'e, kemudian ipatama ko mesin cuci, itariwai iyaro kotakna mesin cuci, nappa ipatama wajujue okoro, nappa iguling, kemudian semua pakaian yang masuk di dalamnya itu mutanajjis. De nawedding dipake massempajang. Nasaba bercampur i sibawa najisi'e. Ini bahaya. Mega tu makkunrai de napahangi. Aja natakkeda makkunrai. Pallonrie mega de napahangi. Termasuk iyatu ko mannasui makkunrai mega de napahangi. Melli manu, melli daging, nappa nabissai dagingnge, napatama ko bakoro'e, engka mopi do da warnana wae macella berwarna darah, napatamaini pagami nappa nagaru. Maka semua yang ada di dalam itu menjadi najis. Itu bahaya. Makanya de nabbarakka atuo-tuongengnge. Mega tau nakenna lasa, nasaba magai? Manrei najisi. Makanya ko mabbissa dagingngi, mabbissa manuki, tapakeangngi saringeng, aja na bakoro, saringeng, iya maggoro yawa. Jaji iya ko ibolo iwae, matterru i darana no mitti. Nappa nanti sudah itu baru dicampur dengan bumbu. Ini yang bahaya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Terutama makkunrai nasaba iya urusatta setiap hari. Iya ti ampai, Pak, jarang manre basso. Iya, jadi masalah memang. Makanya, de to wakkeda makkumana pabbalu basso e, tapi harus tapaham. Nasaba idi murusukangi anrena lakkaitta, iya ko nanre iya tu napenno dara, berarti bernajis, dan itu haram hukumnya. Namo anu igere dengan bismillahirrahmanirrahim, tapi ko sigari dara, ini jadi masalah. Makanya penting usampaikan. Mega to de naperhatikan ero. Dan dalam membina bahtera rumah tangga, mulai hal sekecil itu mesti paham memang. Nah, mega tu tau, Pak Bu, de napahangi. Iyo pomi makkokkoe nasaba makkettiri mani jaga makkunrai sesa. Engka to mattalipo bamani, makkeda, "Kirim ke sini alamat sekian," wai, manyameng siseng. Oh iya, makkedaka tu, Pak, lima makkunrai de no dipubaine. Ya kongka kalolo me botting lima makkunrai jalalung pubaine. Nomoro sidi aja pubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yasa makkunrai pajokka. Loi massempajang subuh tette 7 ni depi lettu bolae. Macconne maccurita bunga-bunga desa kenri lettu. Lo mana cukke ipo'na tauwe. Nah, ini perempuan seperti ini tidak boleh. Makanya sebenarnya tuh, Babu, ini penting saya sampaikan ke pengantin perempuan. Ya, ko meloki jajiangan na wija-wija madeceng, wija-wija matuntu paddissengeng agama, kalau mau cinta ke agama, akidahnya kuat, ya ko meki jajiang atau panrita, kuncinya berhubungan pada dua tempat. Yang pertama sesudah duhur, yang kedua adalah sebelum atau sesudah subuh. Itu hadis. Jadi, ya ko meloki jajiang anak-anak yang cinta agama dan kuat akidah, berhubungan sesudah duhur atau sebelum atau sesudah subuh. Itu. Magi ko purai loro itu hadis ada isyarat itu. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut Nabi? Kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Itu isyarat yang orang jarang tahu, Pak. Yang kedua, kenapa sebelum dan sesudah subuh? Dan ternyata dalam ilmu medis, bahwa puncak kesuburan wanita itu di situ. Dan orang di situ berhubungan jarang dengan syahwat. Iya. Makkedami ko makkedaki, "Wae, laba ni ati di ustaz." Iya, kongka nana yakkibuai monrinna loro natakko monro dara iya tu makkunraie, de ta masessa passikola agama. Alena memang to memang pesantren. Iya mi kui monrinna issa takkibuai hais. Iya antara lo pesantren madari yolo lettu bola na pengantarana. Gitu. Situ sebenarnya kuncinya. Jadi makanya upasang iya mi ko terlambat ni maka de apa ni di Pak Ustaz, saya sabarani. Anak tana tapagguru, iya mi ko macinna ladda ki ha tapabbaine bapakna. Itu, itu, ko meloki. Kemudian, untuk seorang wanita, sebenarnya begini, saya pernah baca, kasi di bo biasa baca, bona gurutta Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris, buku itu berjudul Psikoterapi Al-Quran. Engka penelitian na Surabaya, Malang, dan Jogja. Itu tiga daerah yang dia tempati meneliti dengan kurang lebih 400 responden. Ternyata natemukan okkoro makkeda, hasil penelitian ini, Bu. Makkeda, narekko engka tau matinro, natakko mannippi berhubungan badan. Matinroi, kemudian bermimpi berhubungan badan. Natakko moto berhubungan secara langsung dengan pasangannya, tanpa diantarai dengan wudu, maka iya ko monro dara iya tu makkunraie, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Situ sumbernya. Jadi, iya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, makkedami di penyakit, makkedai dokter epilepsi, makkedaki di penyakit ayam. Itu sumbernya salah satu pasangan bermimpi berhubungan badan, kemudian moto dan berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Iyanatu ampai disunnahkan oleh Nabi sebelum berhubungan tauwe ajjenne laloki. Untuk lebih amannya. Bahkan ko meloki maddobolo, itu, botting baru itu biasa. Ko meloki maddobolo, usahakangi majjenneki biar tidak mandi. Puraki berhubungan i monrinna issa bara'na. Namelo siki mala yolona subuh. Namo de tadio, ajjenne bawanni. Karena iya mi yo tauwe narekko meloi massempajang. Pada mi tu tau meloi manre subuh, namo de dio. Ndak usah mandi. Karena makan sahur itu tidak ada syaratnya dengan harus dalam keadaan bersih. Yang hanya mandi wajibnya nasaba melo massempajang subuh. Cuma engkami okko kitta'na Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, makkeda iyako engka tau manre dalam keadaan junub, itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Makkuamiro. Jadi kan itu ada dalam kitabnya itu. Delapan itu bab terakhir. Delapan perbuatan yang menghalangi rezeki. Nomor siddi, membuka jendela sesudah sholat asar. Nakunrui dalle iyatu. Tama tau pajinge ko bolae. Yang kedua, yalluluka waju-waju ipakewe. Biasa idi male getta dassare yalluluka kacamata. HP we yalluluka ko waju-waju, itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu hadis. Kemudian yang ketiga, waju-waju pura ipake yallulukang dengan alasan mimi sessa. Kan biasa ketemu makkoro. Naludu waju-wajuna nataro konro sessae. Tapi engka gaga nasebanna tu jolo wala mimi sessa ko bajai. Itu ndak boleh. Aja lalo tapake mabbalu-balu itu waju-waju, de memang madeceng tu. Nah, ini nih yang disampaikan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dan dia mengambil dalam kitab hadis Sunan Ad-Darimi. Saya punya kitab hadis di rumah itu namanya Ensiklopedia Hadis Nabi. Kemarin saya beli kurang lebih 3 juta. Itu kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalamnya. Itu lengkap sekali. Saya punya di rumah itu dan pernah saya khatamkan dulu waktunya masih kuliah. Memang ada di situ. Jadi itu hadis yang diambil dan itu hadis hasan. Jadi de nawedding ero, Bu. Hati-hati itu, wanti-wanti itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar, aja tallulukangi waju-waju tapakewe, atau waju melo ipake, nipake yala pallulu dengan alasan memi sessa. Kemudian makan dalam keadaan junub. Kemudian yang kelima, sandar di daun pintu. Aja lalo tasanre ko daun pintu. Itu juga menolak datangnya rezeki sekaligus magampang nakenna lasa. Ya ko engka tau napoji sanre ko daun pintu, ko taru'yai susah sembuh itu. Susah sembuh. Iyaro tomatoatta riolo makkedai pemmali. Do? Pemmali yalluluka waju-waju ipakewe. Pemmali to sanre okko tangae. Pemmali sanre sidau jendelae. Magi nakkeda pemmali? Karena dia mengambil langkah yang paling sederhana. Ya, Pak, iya ko makkedai haram, de naharang. Tidak haram. Inami de to nakkeda bid'ah. Makkedai pemmali bettuangenna engka bahayana, engka jana. Cuma idi ko makkedani tauwe pemmali, megani tau alergi. Nasaba de napahangi. Padahal kalimat yang paling beradab, kalimat pemmali. Nasaba iya ko makkedaki bid'ah, capa'na neraka. Kan setiap itu, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi sininna yang enggak idi bid'ah, tau tama maneng neraka itu. Iyo poko makkedai pemmali bettuangenna engka jana iya tu ko mupigaui, engka bahayana, engka dampakna. Kan makkiro. Iyana tu nakkeda pemmali maccule anana'e ko melabu essoe. Sebenarnya hadis. Rasulullah mengatakan, "Jaga anak-anakmu, jangan biarkan dia bermain ketika matahari sudah memerah sampai dia tenggelam. Karena di situ waktunya jin keluar untuk menyembah." Kan makkiro. Iyana tu nengka anak maderri nasubbu setang. Makkedaki di kalimpau. Kan makkiro. Magi naseng kalimpau, bicara ogina, aga pe bisarana, basarana, Ummi Sibyan. Itu ada jinnya, jin perempuan yang bisa bersama dengan cicak. Makanya itu cicak e napukul rata Nabitta. Siapa yang membunuh cicak, cicak mi nabampa namate, 200 appalanna. Tapi iya ko akkaduai nabampa namate, itu 150. Magi nakurang? Karena dibolehkan dibunuh, tapi tidak boleh disiksa. Nah, makkitu hukumna agama. Jaji wedding munu, tapi aja musessai. Iya, Pak, iya ko musessai itu kurangnya appalanna. Magi cicak e nasunnakang Nabitta ibunuh. Ini hadis sahih. Kenapa? Karena membunuh satu cicak sama dengan menyelamatkan satu nyawa. Magai, nasaba iya tu Ummi Sibyan dia tinggal di cicak. Na iyana tu nangka anak-anak maderri mate okki lalenna wettanna indo'na. Sehat, dari rumah sakit mapparessa makanja, sisenna rewa, mate anakna. Kenapa? Itu Ummi Sibyan. Karena Rasulullah mengatakan dia bisa membunuh janin dalam kandungan hanya mencekik dengan jarak jauh. Iyana tu ampai ko mega cicak ko kamarae, hindari, utamanya orang hamil. Ini penting saya sampaikan. Iyaro tomatoatta riolo, de na mega baca-bacana, tapi engka penangkalna. Aga, malai camming nataro ki yawana dondo'e. Seki runtu to? Cermin atau pisau iya tu lalae. Karena yang bisa mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak hanya pantulan cermin. Jadi iya ko silempu e nanakku yawana tojange monro cammingnge, nengka cicak yase'na, jinnya akan keluar. Itu cara yang paling ampuh tanpa baca-baca. Cuma mega mi tau makkeda bid'ah karena dia tidak paham. Ini karena dia tidak tahu ilmunya. Nah, ini. Jadi, itu sebenarnya ilmu tingkat tinggi, tapi de napake tau makkokkoe, nasaba de napahangi. Cuma saya dapat di satu kitab, di Kanzun Najah wa Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka carana, tania camming ipake. Ya ko engka anak biccu, alaki cilla, toki lapas Allahu ku tujunna pallawangenna anninna. Toki Allahu koro. Nappa tatanra indo lima tabacangnge ayat kursi. Insya Allah tidak diganggu itu. Apa iya tu nanae ko pura naganggu Ummi Sibian, manu alena. Engka tu warna ungu. Biasa kuncina tu warna ungu, lakka nangka pada ko pura nagarangka tau, itu Ummi Sibian itu. Ena tu namadaring kanana, makkeda maje na balo-balo alena, sebenarnya Ummi Sibian. Ada mengatakan lasana lolo, sebenarnya Ummi Sibian. Nabi Musa kan mengatakan, "Hati-hati dengan ini, karena ini jin yang paling banyak membunuh anak kecil." Bahkan tau mattampu e wedding mate nana ku ilalo wettanna gara-gara Ummi Sibian. Itu yang makanya kita hendaknya, sebenarnya kalau kita mau aman, marejjimmi. Kega? Yang pertama, sebelum berhubungan berdoa. Bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Tapalamo to? Ya ko kalolo de napalai, de namariga, tapi ko tomatoa de napalai, bahaya. Itu kita pakai itu. Jadi kalau iyaro de ni ripake, cari kurma ajwa. Kurma ajwa ya. Itu kurma Nabi, tujuh biji. Ya ko meki amappa, saya punya mursyid itu yang mengajarkan langsung. Ko meki aman, ya ko engka lakkaitta parinu kopi, alliki kopi biji, aja na kopi pura paberre. Jadi beli kopi biji, kemudian beli kurma ajwa, ambil tujuh biji, campur dengan kopi itu baru digoreng. Pitu tala tagoreng, tapasigoreng ro kopie, nappa tapasipaberre. Ya ko ninummu ya tu kopie dua kegunaannya, tidak kena sihir dan tidak kena jin. Nah, itu caranya habaib itu kalau kopinya. Nah, itu nasaba makkeda Nabitta, siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji, maka jin tidak akan masuk selama kurma itu ada di dalam perutnya. Jin tidak akan masuk dan tidak akan pernah kena sihir. Jin katu pabburana. Namo de na cukup makan, tapi kurma ajwa yang memang sudah didoakan Nabi itu. Jadi kurma ajwa itu yang sudah didoakan khusus Nabi. Jadi ko pabbura, tapi kan ya mai kamu makkokkoe balu, Pak Bu, ya, beli online saja, banyak. Cari saja kurma ajwa, karena kurma itu ada sembilan macam. Ko ajwa itu agak kenyal isinya. Kemudian, rewa kape mange. Untuk, de pada selesai nanye. Napecci die. Makkunrai maloppo bitina. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kato lakkai, kato baine mako tu. Kecuali ero lakkai, ya lakkai sekke. Ya nangka lakkai ki kiri gala temborakko kala bocakkong. Paku jambatang. Pangka meto tu lakkai, Pak, lena mana pada kantong idina. Namolo jamba na bawa to. Nangka lakkai makkoro bacangi surah Yasin. Jadi ini penting. Sebenarnya wanita itu bendahara. Talengi na alena taroi die mabaraka itu, tabutuhkan pi nappa tillau. Itu berkahnya. Wanita yang simpan uang. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Mega toni makkokkoe. Memang ri lakkainna kami tu nanre ko rice cooker manasu ni, kami tu pane ko ketika pane ko degaga mpaci bissai ko. Kami tu pakanre ko nolo ko mencake pale ko muare abbeangi atau bano-bano bedomi ko beli boleh murami matu pene ya wajai. Degaga napassadia. Napala manenni. Nasaba nale reppa. Kami kan makkunrai makkokkoe, Pak, gara-gara pokoknya banyak. Ma-HP matteru maga de najampangi lakkainna, ni semana urusanna teh. Nasengka yanu mapeddi wettang ko Surabaya, mapeddi ulunna yanu ko Juppandang, mapeddi isi yanu ko Kalimantan. Engka yanu mattunu bale ko Amani, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ya. Kalau kau ketahui minurusu to. De to naga, de to gaga koe. De gaga, alhamdulillah. Matanra tu biasa de memang aku. Ini penting. Makanya saya wasiatkan kunci sebenarnya dalam rumah tangga supaya engka komunikasi sibawa anakta, tapaddengi HP ta sekitar jam 8 malam sampai jam 10. Engka wettu mesti tapaddeng HP ta. Magai nasaba supaya komunikasi ki siba anakta. Mega to makkokkoe, Pak, siesso de nengka sipabbicara siba anakna siba lakkainna. Anakna ma-HP ko jolong televisie. Indo'na ma-HP ko kadera, lakkainna ma-HP ko to kadera. Engka lalo tau, Pak, ma-YouTube ko dapurangnge bainena, maggame anakna ko televisi, engka lakkaina ma-Facebook ko kadera. Tamai kamarae, mangolo wattangi lakkaina ma-Facebook, mangolo timorang bainena ma-WA. De nengka nasiatteka gangka matinro, talipong mani bawang, sehingga tidak ada komunikasi batin. Iya ko engka sussa tappa mappangewang. Magai? Karena tidak ada ikatan emosional dengan keluarga. De nengka tasipabbicara sibawa anakta, mereka hanya aktif bermedia sosial, sehingga tidak ada hubungan emosional. Jaji aja tamasussa narekko nassakarangi anakta, aja natasalahkangi narekko de namuddani anakta, nasaba idi mato didi masalah. Kan itu penting. Makanya Profesor Doktor Karim itu mengatakan matikan handphone jam 8 malam sampai jam 10 supaya kau bisa bicara dengan keluargamu. Kemudian engka sunnah mesti taparewa makkokkoe. Maka makan bersama dengan keluarga. Taparewa lalo iyaro ko bolata, ko meki mabbarakka bolata. Kega yaseng makan bersama? Iya ko meki manre, tapasipulungi anakta, toli manengi, tapakanjaki tudanna, nappa doa bersama, kemudian makan. Mabbarakka iya tu. Iya makkokkoe tauwe, Pak, di manre ko televisi, katoni manre ko dapurangnge cidi, katoni ko kadera manre. Yolli cidi manre, nasande na jolo, matu pia. Orang tua dulu, kenapa rumah tangga itu tenang dia tempati? Karena itu berkah. Nasaba makkeda Nabitta, makan berjamaah itu mendatangkan keberkahan. Ini penting. Dan ini yang hilang. Kemudian, botting parue. Botting laungnge, siba botting kadaluarsa. Sesekali makan satu piring berdua. Iya. Yang dipanggil, yang dianukan oleh Nabi, berenang bersama, jalan bersama, mandi bersama, dan makan bersama. Salat sunnah berjamaah. Lima ini yang sunnah sebenarnya yang sering dilupakan. Mandi bersama, dio ya. Biasa moki dio ko kamar mandi siba lakkaitta? De nengka? Makunru tongeng. Kenapa Aisyah tahu betul? Magi Aisyah nisseng laddai carana Nabitta dio junnu? Karena dia sering mandi bersama Rasulullah. Ini yang jarang orang tahu, Bapak. Makanya Rasulullah mengatakan, wanita kalau mandi, usahakan menggunakan kain basahan. Yasengnge kain basahan, kain tipis untuk menutupi dirinya. Jangan telanjang, walaupun di kamar mandi. Kenapa? Karena di situ jin biasa bersetubuh dengan wanita. Nah, ini penting saya sampaikan. Aja lalo makkeda mandi telanjangi, makkeda nakko moki laleng WC, nah itu masalahnya. Karena jin itu ada di dalam air. Ini penting. Makanya gunakan kain basahan. Iyanatu ampai di hotel biasa itu disiapkan. Untuk yang kain basahan yang tipis itu. Itu sunnah hukumnya. Ini nih untuk wanita ini. Mega apa tu makkunna nasa de to kamitai. Na onronna sisa na jing itu ko, apalagi ko kamar mandi sama dengan WC. Makanya kan kalau kita masuk, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Onronna na jing aroane siba jing makkunrai ko tilaleng. Makanya ko engka tau buang okko WC jara salama tu. Jara salama. Nah, makanya ini penting saya sampaikan supaya kita tahu betul. Iyaro ko agamata sebenarnya sukku ladda, Bu. Dalam membina rumah tangga itu sempurna sekali. Cuma tuntunan ini kadang dilupakan. Kemudian sitongenna iyaro makkunraie de nawedding nasalai bolana ko de napparamisi ko lakkainna. Mesti minta izinnya. Ko meki lao bottingnge, aja tu jokka bawang. Namo ta SMS mi lakkaitta. Taceti, Pak, minta izin nga meka lao bottinna yanu. Sekitar tatese kopi urewa. Tabodangi makkoro, aja takka, mai ciga uladda mana tuli memang lo mane podang. De, makko memettoi. Nasaba dia yang menjadi pemimpin. Nah, iya tu ampai iya namakkunrai de nassempajang, tatta i calla roanewe. Tapi iya ko lakkaitta de tassempajang, demi nabbarakka rumah tanggae. Ka makkiro. Iya ko makkeda iya lakkaikku de napassempajang, Ustaz, sillau doa bawani nassempajang, demi tu mabelami barakkae. Tapi iya ko bainewe de nassempajang, tatta itanai lakkaie. Karena dia punya tanggung jawab. Makanya tiap poda makkeda cara mai je bainemu, mega pun itu nasa, pura pun iya cara mai Pak Ustaz, tuli mewami. Pakame to tu makkunrai makeddo. Kato pacciccereng, kato pannanakang, kato paccodong, kato pattariang, kato pacciliang. Iya. Tapi utanre tia makkunrai pannanakang, enaka makkunrai manipi timur yasena pannanakang tu. Apa maringang inaka. Itu kago kue. Iya. Tapi taselang ona wettunna teppu asenna bottingnge. Makkadaka iya matu lakkainna iya bottingnge, sabara pa inoko lettu mate. Iya, sebenarnya ada satu nama itu yang dihindari. Yang ada wati ujungnya. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Iwati, paccicir maneng itu. Tapi engka kanjana, iya nengka makkunrai nengka wati asenna capana alai punggawa, pasti berhasil. Nasaba namo 10 roane naparenta to. Jaji idi makkunraie, lakkaie engkai wati asenna capana baineta, attunru toto ni nanaki gangka mate. De tulle kalai. Pa ko meki mappangewa tattaki nakala. Tapi wanita yang ada wati itu memang wataknya keras. Tapi dia perhitungannya kuat. Tapi coba gare mite, Fatmawati, Megawati. Dan itu pesanna gurutta. Karena nama itu sebenarnya tidak sembarang. Nama itu adalah salah satu nama jin yang pembangkang. Termasuk biasa itu nana ko wati asenna pammulanna ko anu, di awal-awal itu mbassa nakenna lasa. Biasa di kecilnya itu biasa kena penyakit lain-lain. Tapi kalau maraja matu hilang, tapi makkoro wataknya keras. Nah, makanya iya matu lakkainna tapodanna mani makkeda sabara ko na. Apa de tulle kalai, iya nengka wati asenna tami mappangewang aboko nanre. De tulle kalai. Karena memang begitu, dia dari dasarnya begitu. Makanya gurutta, iya ko makkunrai mana wijammu, na de ga roane alengi wati siddi asenna ko tu salah satunya. Supaya ada yang memimpin itu saudara-saudarinya. Dan memang begitu, Pak. Taperhatikan ni gare, tasappa ni gare bali bolata engkai wati asenna. Nappa tewa mappangewa ta tes-tes moi. Siddi tasorongangi ada lima naparewakangi. Nah, itu karena kan memang begitu dan itu tidak boleh dihindari. Istilahnya itu mutlak ulama kita. Makanya ada namanya itu fikih anatomi dan saya pernah baca, Bu. Engka gurutta Malik Belawa, itu ulama yang waliullah, itu sudah membahas itu. Saya pernah baca kitab di Aceh, di Bireuen, sama gurutta Senur. Saya itu kitab tiga jilid, saya baca jilid 2 dulu. Tapi tidak khatam, karena gurutta malarang, makkeda de pernah dapi wettunna mubaca. Engka mana tanrana koro. Dan dari situ orang tua dulu kita tahu. Ulama-ulama yang tinggal di pesantren itu tahu. Apa ita mi tau e makkeda makko sipa'na. Nisseng, iya nengka roane malampe amputuna paccanringeng. Iya. Iya nengka tau maccamba mabbulu-bulu arona matanre kala-kalasinna tu. Iya nengka tau bukku inga'na aja musibawangi dangkang na kalasiakko. Nengka tau marani sala-sala pabbaliat tu. Kan begitu. Magai, nasaba ternyata manusia itu memang diciptakan sempurna dan semua orang bawa sifat dasar. Engka maneng sifat dasarnya. Makanya di situ fungsinya iman. Iya ko makanjai teppa'na te, tastel maneng iya sifat onna. Tapi iya ko leppai teppa'na, rewa lao ko aslinna. Kan begitu. Jaji aja takkeda magi je anu na maderri makalasi, maderri to, cocok ni. Iya ko makanjai teppa'e, teddengi itu sifat kalasi karena ditekan. Tapi iya ko teddengi teppa'e, muba aslinna. Kan begitu. Jadi iya ko tite makkeda i malampe amputuna iya lakkai ku paccanringeng sitongenna. Kan begitu. Engka memang to, Pak, iyana bukku ingae tau maranni sala-sala, iya nengka tau malebba arona na malampe, aja muiwa sijagur, de mulle kalai. Namu mau katellu-tellu de to mulle kalai. Kenapa? Karena orang itu berani. Iya nengka tau malampe isinna, nataggiling iya sudu'na lele wali e. Iya ko engka gaga napau, nakatenni itu bicaranna. Iya nengka tau mappalisu aninna nalari rewa, iya ko engka gaga nalekko aja mu mario, Pak, nalapi mau matu tu. Kan begitu. Dan itu ulama sudah tahu. Jadi biasa tu makkeda gurutta, oh, tau makko memang. Itu makkeda, pekku biasa tau makko memang. Nasaba napahang. Jadi namo tu lakkai rita to kada, oh, makko sipa'na ngi. Sedikit itu kita akan tahu. Pada itu sifat dasar repa engka. Engka tu lakkai magampang. Makkeda, oh, wata Abu Bakar ngi lakkai kue. Magampang, iya tu ko wata Abu Bakar namo marontok pakaianna. De namarigaga. Yang penting magampang nalolongeng. Iya ko wata Usman, matarette tu, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Tapi engka kekuranganna, makko liman. Ya itu. Tapi makko tu, alena mannasu, alena ini mani. Iya ko wata Abu Bakar magampang. Iya ro wajujue meloe napake taponritangnge ko leppina wajujue. Iya ko nalai ro wajujue nagetta bawani makko de nalegga iya se'na berarti wata Abu Bakar ngetu. Aroane make tu de no dipattajang. Iya ko melo lao bottingnge tapattajang sitengnga jang, tuli masussa pappeneddinna. Nasalaiki. Ko meloi berhubungan aja lalo tasuroi. Anu jolo, kakka jolo, kakku anu jolo lampu, macai itu. Kenapa? Karena dia tidak bisa menunggu, tidak sabaran. Tapi namo de namakanja pakaianna. Yang penting mapake. Maderri lalo massandala japang lao pasae. Massandala japang lao bottingnge, sandala kare nati lao bottingnge magi. Tidak, biasa-biasa saja. Tapi iya nengka aroane wata Khalifah Usman, itu yang bahaya. Magai, alena makkatenni dui. De metto na malengi di bainena, pa de napercayai. Tapi kanja'na alena massering, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Makko to, tapi cuma kan. Nah, ini mani, kega metano. Dan begitu, wanita juga begitu. Iyanatu ampai ko siruntui wata Usman sibawa wata Abu Bakar, lakkai baru wata Abu Bakar, bainena wata Usman. Cidi magala mappabbiri, cidi magala matala. Iyanatu tuli mappangewang. Namakkiro. Iya ko makkunraina wata Abu Bakar, namo de nestarika wajujuna ko mejoka, yang penting macorai. Nah, begitu. Iya ni ko wata Usman magampang, kita bani batena mataro di, iya ko di 100 mammesseng, di 50 mammesseng, di 20 mammesseng, berarti wata Usman ini. Itu orang berwatak sekretaris. Iya ko engka gaga nataro pasti ningerang. Iya ko wata Abu Bakar na de perapai bajuna madari lalo ki patoloi nasappeang nalupai kerakenri nataro. Dan begitu memang, Pak. Ndak usah permasalahkan. Iya ko lawi dio cinampa ladda, de naga na 5 menit masuk ni pole WC we. Iya ko wata Usman sitengah jam ko tu depi kan masuk. Kentara itu. Iya ko meki missengi lakkai te ko me capu sabungnge, nabukka sabung baru, napasitempele i sabung biccu, sabung lopo, berarti wata Usman iya. Iya ko na dempara bawang made berarti wata Abu Bakar. Magampang kita anrai. Dan itu harus ditahu. Jadi, ya, makanya kita, karena saya jurusan psikologi, Bu. Saya dari bimbingan konseling Islam di Fakultas Dakwah, ambil jurusan psikologi memang. Jadi bisa kada, oh, kaidah-kaidah begini. Ya tu ampai aja termasuk sama kada, oh, makometi kasi alakkaiku ya. Iya aja na tasabarani, makkada wata Abu Bakar memang. Nanti pengantin perempuan syukuruki, makkadaki maje pe nako alakkaiku aja na tamasussa, iyanatu sipasangetta tu. Iyana, makkada meka tolaiwi, namoto tau tolai kesinna mi beda sipa'na pada-pada moi. Makitu. Makanya torone maka tu kanja ko sicanri mopi, maka kanja. Depa nacapu pulsa, bagaimana pulsata saja? Puah. Nasi goreng apa kubawakangi? Puah. Sisanna pura mabbaine madari marakka pina pagawe bangnge massudina. Makkoa. Jadi tidak ada laki-laki mage sunna pura nataliti tae, Bu, maka de nangka aroane mettu ko seddena canrinna. Tapi ena pura botti tae molo kenro-kenro mettu. Iya, kenapa? Karena itu sudah diteliti. Makanya aslinya 1 bulan pertama siaddampengeng mopa. Indah betul. 2 bulan pertama masih saling memaafkan. Ya ko genne 3 puleng muba sipa aslinna. Muba dia ko tu. Jadi ko titani tu lakkai te nagana 3 puleng mubani aslinna tu. Kega makuttu, kega paccecereng, kemana ni ko tu. Ah, ini penting. Kemudian, aja no bahas maneng iyaro. Makkada aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega sa makkunrai kakita-kita. Agi-agi nelli bali bolana to menelli. Melli motoro telena mengerreng. Melli gulukas telena mekke. Paeng tu makkunrai kelebihanna metto pupil matanna malebar. 70 gangka 20 na persen jangkauanna. Iya ko makkita layoloi makkunrai makko ni tamo pokoro. Iya toroane ko makkita layoloi makko gangka mi pandanganna. Yang naissa sekke dokko tapi dena nissengi makkeda niga. Iya makkunrai ko makkita lokki nissa mopa kada yanu koro. Magai kelebihannya supaya dia bisa mengontrol masyarakat nita anakna maccule selesai jama-jamanna. Itu kelebihannya. Wanita itu juga pinggulnya lebar. Nasaba namo makkeda tuda de to namatakko. Iyaro anewe mabiccu pinggulna, agak panjang pahanya, sehingga aga narekko makkeda tudang mapeddi uttuna. Tapi kalau dia bekerja bungku itu tidak apa-apa. Jadi makkunrai iya tu duduk lama tidak masalah. Makanya ko lakkaitta nagare tasuro dondo iya anakta. Iya ko 5 menit na dondo na cia matinro, malani tu angka ngulo, alena naliu. Ajena mani tu makkoe. Makkoe. Iya naganna na 10 menit de natinro, makanya lo muale anakmu, de anakmu matinro. Pada napi 10 menit. Iya ko makkunrai maddondo sitengah jam ko tu de napaja. Kenapa? Karena diberikan kekuatan pinggulnya untuk bisa menopang punggungnya. Iya ma aroane de. Maka de tu da aroane pa de nullei. Iya ko isuro mala konyo, napa isuro mala cangkiri, napa isuro mala penne, mapeddi uttuna iya tu. Iya makkunrai namoka 10 makkadde de namapeddi uttuna magai. Karena di situ kelebihan yang diberikan oleh Allah. Walaisa zakaru kal unsa. De mettona pada roane siba makkunrai. Jaji mesti tissengi jama-jamatta, massessa tudang metta, napasusu anakna maitta, kemudian naurusu bissai pennena, Pak. De tu name selesai jamatta di makkunrai. Mannasui, pura mannasui, memang bisa penne. Pura bisa penne, memang patiti penne. Pura ero memang sessa, pura massessa, memang dako sessa. Pura madako sessa, mesi mappalena nanre. Pura mappalena nanre, melo si mabbissa penne, melo si pulu sessa e matu. Miti mappel. Dega purana tu. Iyaro ane, wena lao galungnge maderri lao, bola matinro narewa. Makkomi tu. Jaji aja tamacigau, idi aro ane makkeda marejjing jama, de namarejjing, nassimataimi. Iya makkunrai iya makarejji, lao pasae melli bale, mappangewa si bapa balu balewe. Sittawa, sittawa, pa memang tampareng oje rewa. Lettu bolana malagi si becokinna. Nappa natongko napakanjaki nasunna lettu arone maderri tappa makkeda, mapejje balemu, manu balemu. Pada silalona lettu degana pigau. Ini yang kadang jadi masalah. Makanya laki-laki harus menghargai wanita dan mensyukuri apa yang dihidangkan. Tapi di makkunrai tapahangi, Pak, mega to tu makkunrai masalah. De na tenna lakkaina ko bolana. Pak magai, mega ada pakutanana. Nacau jasa. Keo pole, mau napengka. Dia dapat telepon ka. Masih SMS ka dia mas. Namakko memang aroanewe. Iya ko SMS si lakkaita namalampe, de tu nabacai. Nabukka bami, oh, pula ko mana, nita bami agaro cappana. Makanya ko meki millau di to the point. Meka malli bale, lenga di 10 sabbu. Selesai jadi tu nabaca. Makkeda pura ki mabello, nappa massu melo ki ko nite lakkaita. De naitai. De naitai pantangan. Ya ko melo ki ko nite lakkaita, tapotoi aleta nappa takiringang. Tappa nasumi ya tu makoi. Makko metiaro newe. Iya tu ampe rone makura bicara tu ko lettu bolae. Aja lalo tapanna kegai pole niga aja masussa tu. Iya makkunrai napoji mi ko manennai. Makanya ko engka anakta gare makkunrai massikola TK e. Tanai, apa dipelajari na? Wih, cantiknya ibu guruku. Aduh, dikasih ki, ada begini, ada temanku ya korone. Apa dipelajari na? Sama kemarin. Kuami tu. Tena mega bicarana nasaba kemampuan bicaranya hanya maksimal 8.000. Iya makkunrai gangka 12 sebbu. Iyanatu ampai makkunrai ko mabbaja bale, maderri ka kita-kita. Oh, apa ko bale? Ah, mana nak itu tu? Dan paling sering mimpi buruk, mage karena tidak tercover semua amigdala hipokampusnya. Iyanatu ampai makkunrai suro mega sikiri nako memang tinro. Ini harus ditahu. Sijanna mabbicara. Ini sudah 1 jam lebih ini. Makie. Jadi upasangi, terutama ini perempuan. Kemudian, tingerangi ndi. Iya ko meki tama kamaraya bere sala laloki. Baja ko pura akad nikah langsung ada jin itu yang mendampingi. Namanya adasin. Maka dami ini dasin dengan dasima. Jadi itu jinna makkunrai asenna dasima, jinna rone asenna dasin. Inilah jin yang mengganggu. Maderri itu napatada limanna rone nasampeang, nasaba magi, semana nasaddi makaleleang. Itu sebenarnya jin yang mengganggu. Ini tu nakkeda Nabitta setiap tama kamara bere sala laloki supaya jin ini tidak mengganggu. Nasaba ijanci metoki bellisi, maka ko mulle passarangi tu tai monronge, tau pasangi mahkota ulummu. Ini tu ampai te maderri ko si canringi macantik, naita canrina na roti pajam cantik. Itu karena dicabut nikmatnya di situ. Makanya hati-hati. Jadi upasangi di makkunraie, jangan lupa itu. Salam ketika masuk ke dalam kamar supaya jin itu tidak mengganggu. Ini penting saya sampaikan ke pengantin wanita. Kemudian yaitu makkunraie sebenarnya ketika dia haid, ya ko haid itu makkunraie, itu luar biasa pahalanya sebenarnya, Pak Bu. Memang dia tidak sholat, tapi itu diberi pahala oleh Allah. Termasuk narekko matampui makkunrai itu doanya mustajabah. Dan saya sampaikan, iya tu ya pribadi nih, saya punya prinsip itu. Iya tu ya jarang millau doang. Doa saya itu kadang untuk jamaah saja, dengan kadang hal-hal tertentu. Tapi untuk doa saya itu saya titip kepada dua orang. Yang pertama biasa ke ibu, yang kedua ke istri. Nasaba iya tu benewe tiga kali lipat doanya cepat diijabah dibanding laki-laki. Makanya orang hebat itu, Bu, sebenarnya siapa di belakangnya? Soeharto itu hebat. Tapi ketika meninggal Ibu Tien, itu selesai. Habibie itu Ibu Ainun yang hebat. Habibie kita anggap orang hebat. Tapi setelah wafat istrinya, coba lihat. Ndak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal beliau? Seorang TNI yang hebat. Tapi setelah Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Pelajari itu. Bahwa wanita sebenarnya yang tidak nampak di layar, yang ada di samping suaminya, itulah kunci keberhasilan suami. Mega tu tau de napahang itu, Pak. Rasulullah ketika Khadijah wafat, itu 60% perjuangannya anjlok. Karena yang menentukan itu wanita, karena doanya itu mustajabah. Di sujud-sujud terakhir wanita ketika dia mendoakan suaminya, itu lebih cepat daripada suami yang berdoa. Itu kuncinya. Makanya saya selalu titip ke ibu, ke istri itu. Minta tolong doakan ini, Dek. Saya punya hajat begini. Itu lebih cepat. Ya, kui di arone millau doang. Sebenarnya kita disuruh itu berusaha. Istri itu yang paling cepat doanya. Di tangannya yang lembut, di usahanya melayani suami, membuat pintu surga terbuka, membuat pintu langit terbuka. Bahkan tiangnya aras itu goyang ketika wanita memohon kepada Tuhannya. Makanya tagunakan ngero, mega assalamualaikum, assalamualaikum, tappa paja nih. Mestinya di situ kita berdoa. Ini penting saya sampaikan. Jadi ini makkunrai tingerang ero, ya moro tingerang. Kemudian lakkaie. Upasa memang ni, yaitu ko menre syahwatna lakkaie, sitengngami tu otakna makkanre. Sitengngami tu. Jadi ya aja lalo ko millaui na de talengi. Selama tidak diharamkan. Kesa diharamkan. Ketika dalam keadaan haid jangan kasih. Tapi narekko haid, naillaui lakkaita tale lalo. Apa sitengngami tu otakna makkanre. Ya ko meki panormal italengi masija, makanya dari tadi meki lo kantoro, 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 kantoro. Meki lo galu, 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 galu. Meki lo pasa, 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 pasa. Magai, engkani lo na ditalangi. Namakkiro, apa itu rone paka makomi tu, makkeda gurutta, appamu passadia, passadia ko aju berarti bola, passadia ko waju pakeang, nasaba itu makkunrai de meganna pakeanna. Botting beli bola na massaraga, botting sapisana massaraga. Botting sapo kedua na massaraga, botting tu sibana waja massaraga toi. Botting siamure na massaraga toi. Engka lalo makkunrai mapaddi ulu sapa paja ya pade pada lepa sarojena ya rolo nang kasi melo jai. Tapi de to gaga ko de gaga. Itu. Padahal tacica maneng mi napake iyaro. Tacica mi. Pa engka meto tu dosana makkunrai de pernah mabbi waju na madosa. Ya ko mai pake wajunna nasa makkeda matu tai tolia mana pake pala de na kena kada tau alena mi makkeda. Iya. Apalagi engka waju-waju makkokkoe maka soli aga sana, Bu? Sisessa ga? Ah, sisessa, pabbunu lakkai iya tu. Iya, dite gare wajunna lakkai ta 5 tau jasana de na kena tolaiwi. Engka lalo oroane, Pak, jasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 32 taung napake wajujunna de na tolaiwi. Iya makkunrai de na mejaji. Pura itu jilbab ya babbakangnge ko alongi jilbab bunuh diri muasangi. Alena manre ya maselang mitai. Taddengi ero, kasi tu maddingki-dingki pole banre ko massudu-sudu e. Tadde siero ya situ rampa-rampa, tadde rampa-rampa kasi tu maggoro pole laleng limanna mubba mako. Make garupanna tiaro ane to dia mo tu madelena. Ya napa kapesa di songkokna naraddai mako nale waju kosana nale lipakna nasale pajasana. Latu pitu botting na caming. Iya tu oroane mako ti makkunrai de mejaji caming yolo caming lakka ne moni caming to cakkonna. Nakutana mopa tu matu ko runtu tau nasade to ga kiru padahal katellu ni nacamingi. Mako aja tasaka na bisa culena. Ini penting saya wasiatkan. Kenapa? Karena memang wanita itu mar'ah. Cermin bahasa Arabnya mir'ah dari kata mar'ah. Yaitu makkunrai sibacamingnge sijajiangengngi. Siddimi, makanya cerminan kehidupan ada pada wanita. Iyanatu ampai, ya, kalau anak hebat, berarti ibu yang hebat. Situ kuncinya. Suami yang sukses ada pada istri. Dena ko lakkai itu. Paddoangenna mitu bainewe, yo poko makkadaki engka cede-cede, muduppai je, makkada memang nga. Suroko, dena ko aro ko makkunrai. Ye idi bainewe ko dena berhasil lakkaita tapodangi sabaraki, Pak, engka motu le teaddalle natarongi Puang Allah Taala. Mako tu, ite gare Khadijah wettunna pole Gua Hira Nabitta namasela, Pak, siruntu malaikat Jibril e, nikarokoi, maka dakhilini, dakhili, kalamuika, kalamuika, Pak, maselangi. Napa makadare gawita, aga nasa Khadijah, tennangi, degaga cau kanjaki tau. De namungkin napitangi Puang Allah Taala anu masala na tau kanjaki, tappa tenang atinna Nabitta. Magai di ko lakkaita pole makkanda naruntu setan. Narewa tenre ko pole mata maka buduppai, maka memang ni siwai. Padahal de nakada kadaro. Kan makkiro. Jadi wanita itu mesti mendukung. Ya ko dena berhasil lakkaita tapodangi, maka da sabaraki de kamu tu lete dalle natarongi Puang Allah Taala liangi. Nasuromi tu magguru. Kan makkitu. Manyameng lakkai ko makkitu. Yo buko tasar kan ruppai ke, iga suro ko, capa memang ko. Tidak ko. Tapi suami harus komunikasi dengan istri ketika ada yang mau dilakukan. Nah, ini penting. Kemudian yang terakhir, penutup, ini penting saya juga sampaikan, maka da upaseng indi, namo maga reppata tetap berhubungan dengan orang tua, komunikasi dengan bapak, dengan ibu. Ya, ko marejjing sedding alalengengnge, rewaki millau barakka ko tomatoa. Minta dia doakan. Selama masih hidup itu luar biasa. Magai, dua tau, Pak, de nulle madecengnge. Yang pertama memutuskan silaturahmi, de nulle madecengnge itu. Yang kedua tau madorakai ko tomatoanna, de nulle madecengnge. Namo pekko batena makkaliccua makkassereso, engka sipulu tadde mati itu. Tetta tassala. Ku iya dua masalah. Memutus silaturahim dan durhaka kepada kedua orang tua. Aja lalo tapigau iya dua. Nappani naccappaki ja amateangenna. Itu. Ini penting, makanya namo maga sibuk ta ingat itu. Nasaba iya tu tau matoae, makkoe, masara makkoe, alena mana tu tanggung. Alena mana. Alena murusi, alena mage, engka kesalahan, alena mopa itu anak-anak di, anak-anak itu dak bawa. Iya, engka pa iya tu tamu madupa-dupa. Marimunri tuda manoko. Yolo tuda mi pale syuting. Makkoro. Engka gaga nanre madari nauja. Mapaisa tena te pada capi mi lima todo. Iya, kadang-kala ka makkoro. Engka to tu toko lai bottingnge, na buku mana gaga na tena parewai. Engka jadi masalah. Makanya upasangi itu yang pokok. Makanya aja tapanrei lakkaita anakta anu masalah. Nasaba mage de tu namai madeceng. Iyana tu namega makkunrai pole asso-asso lao mappangajian majelis taklim, tapi tuli cia to mangkalinga baca. Nasaba engka anu masalah nanre. Mabbage nasi kota ite, mabbage beppa ite, nalai dua. Cidi nasi leka, cidi nanre. Magai anu masalah itu, pa engka tau makkada takkalamui setang iya tu. Nah, itu ini bahaya. Poda memang ni, aja ta pagguru manre anu masalah. Ini nanre anu masalah, Pak, maka solang itu. Ini yang penting saya jaga makanannya anak-anak kita, jaga makanannya suami supaya mabbarakka tutungengngi. Taparingerrangi sempajanna, tateddui lakkaita moto massempajang, saling mengingatkan tentang kebaikan. Banyak bersyukur, sabaraki ko engka bala poleki, insyaallah tette engka solusina. Tapi iyatu tau pura mabbaine tette ijami dalle'na. Apa iyatu tau pura botting engka pintu dalle tabbukka. Engka anakna matu engka si pintu dalle'na tabbukka. Tapi iyako de nabbaine te de na tabbukka iyatu. Makanya ko engka tau tuli monro-monro de na me mabbaine maponco sunge itu. Paccappuni dalle'na matu. Tapi aja waka de to wakkada abbaineki pema pura mabbaine ade to. De. Tau pura botting sibawa de na botting tu de na pada sempajanna. Ke 27 massempajang kaloloe, nappa pada sempajanna tau pura mabbaine. Tapi aja tatambai iyaro, makkeda tau dua baine tattamba palanna de. Gitu. Ini penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Saya hanya wasiatkan mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Matu liku-likunya banyak. Ui, maka tu iga masalah ko tu rumah tangga. Tasekami makkeda ustaz dega masalahna, namu ustaz mega tu masalahna. Itu ampe ustaz sejarah na paccu bainena ko le maccara mabutti apa engka salanna. Saya tidak ada orang, Pak, tidak ada. Semua orang, makkedaki ustaz. Nah, hadis Nabi itu mengatakan, semua orang punya dosa langganan. Kami matu tu, dosa langganan. Istilahnya pasti ada. Dan itu hadis Nabi, itu hadis sahih dari Ibnu Abbas. Bahwa semua orang punya dosa langganan. Engka tu tau, engka mi mabiccu. Ada dosa langganan itu. Dan ketika dia sudah lakukan, dia taubatkan lagi. Dari masa-masa dia lakukan lagi. Engka tu makko nasa, purani je kasi utobako, we magi je ujama mopi, itu dosa langganan namanya. Makanya dari ke situ kalimat, "Innallaha yuhibbut tawwabina," bukan yuhibbut taibina. Allah menyukai orang-orang yang berbolak-balik taubat. Bukan hanya satu kali. Seandainya makkeda taibin, satu kali taubat. Tapi mengatakan at-tawwabin, berbolak-balik bertaubat. Di situlah hakikat, oh, semua orang ada dosa peliharaannya. Nah, itu. Jadi itu kan, engka maneng tu kesalahan, te taccedde-cedde. Nah, ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Saya kira cukup sekian. Saya tadi diminta untuk mendoakan. Sebenarnya saya tidak usah mendoakan, tapi saya kasih doa. Hafal ini deh, dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Itu dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, surah ke-9 ayat 128, 129. Itu ayat Al-Husni namanya. Panjang umur, de nakennaki musibah tiba-tiba, kemudian de nakennaki petanna lino, kemudian mendapatkan syafaat Rasulullah. Kemudian yang kedua doa yang saya ajarkan, ya ko puraki massempajang subuh, baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Yang kedua, ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ya ko puraki massempajang assara, baca rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Sampai di situ. Akkasiratu maneng. Ya ko tulle pannennungeng iyaro tu aja tamaselang. Rezeki dijamin, ketenangan rumah tangga dijamin, keselamatan juga dijamin. Itu kuncinya. Tellu mo tapala, pura massempajang subuh, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahalazim. Pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Pura massempajang assara, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Ya moro tallue. Tapi akkasiratu maneng. Yang penting tapannennungeng ero di, insyaallah mabarakka. Idi ibu-ibu yang sempat hadir, taamalkan ero, insyaallah de nengka namasussa kehidupatta. Itu barakkana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.